Tag siab tiag. Tam sim no peb tuaj mus nuv ntses noj na. Lub pas ntses no ntses, lub yug ntses coob kawg nkaus li. Mas na. Lub kiag tau ib tug no na. Tau kiag ib tug na. Yuav mas, twb luaj koj ces yuav mas. Peb twb nuv teb co hnab no. Peb yuav tuaj nuv ntses no, peb nuv tau ib co hnab no. Ntses coob kawg nkaus li. Qab nuv tau ib tug thiab na. Ntses tuaj noj cag no xwb, noj cag li qhov nej pom no xwb. Ib co ntses txuj fij kiag xwb, yus lub pas ntses no. Peb tuaj mus nuv ntses noj thiab, tuaj mus nuv ntses ua si thiab, kev nuv kev yuav kev nuv kev tso thiab. Nuv tau ib nrab, yog no tau ntau ces peb muab ib nrab tso mus thiab. Tuaj mus ua si xwb. Yuav nqa kiag los, nqa los. Tus ko los txhob diam, tus ko loj loj lawm. Loj mas. Lawv pas ntses no ces tus no yeej yog tus loj na. Ib co ntses lub yam xwb. Nej tso mus tau taub hau saib puas tau tus loj loj. Twb tus loj ntawd, dawb dawb ntawd. Tsis pom ntses tuaj na. Noj, dab hav koj tus noj. Ua hauv qab muaj cov zoo nkauj. Hais tias hauv qab muaj cov zoo nkauj no ne. Nej sawv daws leej twg mus nuv ntses ces mus tso mus tob tob hauv thiaj muaj cov zoo nkauj no. Lub pas ntses no nws tus tswv lub pas ntses no yog lub tsev nyob no, lub tsev nyob saum pem no. Twb muab cov qhauv no coj los nuv xwb, muab chob, muab qhauv no chob rau tus kom nuv ces nuv xwb. Cov ntses pas no nws noj kawg li na, pub qhauv xwb ces nuv ces noj. Noj nuv zoo kawg nkaus li na. Ntau luaj. Noj. Tus me me xwb. Hais kuv yawg no koj yawg. Koj tswv pas ntses, koj tswv pas ntses. Twb yog Hmoob Suav teb. Hmoob Suav teb tab txawj hais los Hmoob Xwb, Hmoob Leeg, Hmoob Dlawb. Tsis pom ntses tuaj li a no. Tsis pom ntses tuaj noj li a. Yog tso hlua rau. Hauv tej ko ntses nyob pawg lug hauv li os. Ces koj noj tus no nej pom xwb ne. Tus loj loj tus. Koj tus dim tsis tshuav koj tus thiab. Tus lub loj tus tiag li. Rub los, rub kiag los. Dab tsis tawm lug li koj tus. Tso nyo kuv tus. Ub, tsuas tsuas peb moog tsev ntses thiab, tsev tsis tau thiab mas. Kuv dab pas. Nuv rua nuv ntawm nroog ib pliag thiab. Muab tso tus no yom. Nws ib leeg li ib leeg, ob peb tus thiab mas yuav li xwb. Tso no, tso no, tso no, tso no. Nws ib leeg ob peb tus xwb. Tau ntau ne. Peb ntiav koj nuv koj kam peb ua ko. Tau ntau thiab ne, ntau ne. Cas tsis pom tus loj loj yog tus hnub ntawd nej nuv ntej ko ne.